Respondé riba su palabra we meinta. Dios duna bo e fe grandi pa move seronan di obstáculo, pa move tur loke ta stroba bo di alcansa. Bendiciona bo cu fe grandi. Feliz meinta riba e meinta aki. Bibando dia 26 pues di januari aña 2025 nos tin nuebor y 32 minuut awe meinta. Bo ta sintonisando e diferencia riba bo dial. Bo ta sintonisando e Gemeente Delta FM. Transmitiendo riba e frekuensia mundial 92.7 FM. Bo ta siguiendo página di Facebook Ministerio Ora di Poder. Of página di YouTube Ora di Poder of Radio Delta Gemeente. Dios bendiciona bo. Y bo ta den e Ora di Poder. Y mi ta bo sirbi de Gemeente mensahero di Señor. Evangelista Aisha Licenia. Ku un mensahe di speransa bo e meinta. Dios ta puntra na bo kon grandi bo fe ta. Anto si bo fe ta grandi awe e meinta bin. Awe ki bisa mi ta bendishoná bo. Mi ta bai kura bo enfermedatnan. Awe e ora hende o den pasado ora Dios a mira fe grandi el a aplaudí nan fe. El a bendishoná nan fe. Oh, Dios a a a aksentuá nan fe. E di ku nan sosodé ku bo segun bo ta deseá, pasobra bo fe ta grandi. E di bo yu ta kurá, pasobra bo fe ta grandi. Muher, poder a sali fo'i mi pasobra bo fe ta grandi. Awe mente Dios ke sana. E ke restourá, e ke salba, e ke seka lágrimanan, e ke kambia bo sirkunstansianan, awe e ke abri portanan, e ke bisa mi ta bendishoná, pero si bo sin fe bo no por agradá mi, sin fe mi no por bendishoná bo. Awe mi ta e desafiá bo bin purba wak ki klase di Dios bo ta sirbi, ku su palabra no ta faya, si ta fe ta e konvikshon, e seguridat ku Dios su palabra, ku Dios a primintí bo, e no ta faya. Ta nos no ta kere, ta mester tiki milager, tiki liberashon, tiki poder, pasobra nos no ta kere Dios di bèrdat. Mi ta alabá bo Dios awe meinta, felis meinta, Dios bendishoná bo. Bo ta den e ora di poder awe, Dios ke mustra bo su poder pa salba, su poder pa hasi bo liber. Su poder pa kambia bo sirkunstansianan, Su poder pa kibra kadena, Su poder pa konsolá bo awemen, Su poder pa saka bo for di pos di depreshon, Su poder pa restourá bo matrimonio, restourá bo bida, restourá bo reputashon, kambia bo historia, kambia bo struktura awemen. Ta e Dios ku por saka bo for di e pos ei, e Dios ku por kambia tur bo sirkunstansianan. Si bo tin fe, lo bo mira e gloria di Dios awemen. Mi ta yama bo. Mi ta invitá bo awe meinta, testa! Wak ku Dios no ta fiel, ta bin revelá su mes awe meinta. Bo den ora di poder, ta bin manifestá. Ta bin tin manifestashon di poder lugá aki awe meinta. P'esei bini i lo bo mira gloria di Dios den e nòmber di Hesus. Felis meinta. Dios bendishoná boso tur. Mensahero Aisha Lucena awe meinta invitando bo. Pa bo ta on, pa bo skucha e palabra, pero mi tin gana di papia personalmente ku bo. Su palabra di Dios, nos lo profetisá riba bo bida. I ora nos papia den fe, kos ta sosodé. Si bo kere Dios, obviamente lo sosodé ku bo, segun bo ta kere den nomber di Hesus. Bo ta bira su breakthrough, su salida, obviamente, si bo tin fe. Dios bendishoná bo, obviamente. Danki pa e libertat, oh Dios. Mi ta alabá, mi bendishoná bo nomber, obviamente, Señor. Danki bo presencia, Señor. Bo libertad, oh Dios. Esnan celebrando bo cumpleaños, obviamente, Dios bendicioná bo cu hopi bida, cu hopi salud. Nos ta recomenda bo bin na lugar cu nos haci oracion, bin celebra bo aña akinan. Bo sa cada bia cu nan haci aña, cuando bo sa bo a bin, bo sa Señor a papia, mi worde bendiciona. Nos haci oracion pa bo obviamente, pa Dios haci cosa maravilloso den bo bida. Hopi aña celebrando cualkier aniversario, cu Dios sigui bendiciona bo cu bida, cu salud, cu abundancia den tur area di bida. Oh, pesan cu lanta obviamente quebranto di salud, enfermo, ta mi oracion cu man di Dios por ta riba bo. Pero tin eno cu obviamente Tin un issue, tin un asuntu, tin un malesa einan skondí ku Dios por sana si bo kere awe meinta. Mi ta invitá bo awe meinta bin hasi orashon. Si Dios ke, e por. Si Dios ke, e por. I kòrda e ta e Dios ku ta rekompensá esnan ku busk'é. E di esnan ku ora bo tin fe bo ta agrad'é. Ke ta sinti. bon ku bo, e ta broma ku bo, e ta hasi kosnan pa su honra i su gloria si bo tin fe. Ta p'esei sin fe bo no por agradá Dios. O Dios, mi ta alabá bo i mi pa fe. Pregunta kon grandi bo fe ta awe mainta. Anto bo fe ta gran sali bo bin. Si ta si mi mostra mi ki Dios ta bai hasi awe mainta. Mi ta alabá bo, Señor, bo presensia. Ku Dios su man santo bo por riba bo. Esnan ku no ta mira salida awe humanamente no tin salida, no tin kontesta, no tin kura mas. Pone bo konfiansa den e Dios fiel ku a primintí, Si bo kere den mi, atrobe bo ta mira, si bo kere, si bo tin fe den mi, anke morto bin lo bo biba, pasobra mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Esun ku kere den mi, esun ku tin fe den mi, pone su konfiansa den mi, obviamente mi sabi ora ei, e hende ei lo no bai pèrdí. Ma leo haña bida eterno. Danki Señor. Danki obviamente Señor. Danki bo presencia obviamente Señor. Oh Señor duna nos fe obviamente. Awe te bendiciona bo cu fe obviamente. Pa bo lanta obviamente triste desconsola. Lamentando morto, lamentando separashon, lamentando pèrdida kisas di un amistat, un relashon, di bo matrimonio, di un yu, separashon. Abo lamentando morto di un ser stimá, abo lamentando kualke aksidente ku a kambia bo bida radikalmente, abo lamentando un malesa awe mainta, yorando. Mi ke invitá bo awe mainta kere Dios. E di mi ta e Dios ku ta seka bo lágrimanan. Mi ta e mi ta hasi diferensha. Mi por kambia bo lamento den baile. Si bo ta kere Dios awe meinta, bin ku bo lamento. Bin ku bo triste, e ta bai drecha situashon tene su presensia. Bin kaminda e ta, ruman, bo no ta bai mesun kos. Bisa Dios e mi ta, Señor, mi ta bai. Mi ta tristu, mi ta kibrá. Mi ta deskonsolá, Señor, mi alma ta sangra. Pero manera e muher mi ta bai seka bo awe meinta, Señor, den e fe ku bo ta bai sana mi, o Dios. Sali bo bin awe meinta. Kere Dios su palabra. Bin awe meinta. Ora aki mes prepara bo bin. No warda ora nos kaba. Bin pa bo partisipá alabansa. Kere Dios awe meinta. Si bo bin ku fe, Señor lo konsolá bo awe. Señor, esnan ku no por yega, Señor, sana nan. Konsolá nan awe mei. Ma si bo por yega, no laga falta di fe òf desobediensia stroba bo. Loke ta para entre nos i nos bendishon ta falta di fe. P'esei Hesus mester a reprendé falta di fe. Di kos no ta pasa ku bo sta ku e piská pasobra bo no ta kere Dios. Bo no ta kere su palabra, bo no ta ker'é di bèrdat. Si bo ta kere, bo ta aktua, tòg? O Señor, mi ta alabá bo awe mei. Pa bo awe mei sido un milagro den bo matrimonio. O kaminda biña kaba i Señor hasi milagro awe mei ta. Pero atrobe kere Dios, bisa Señor, mi ta bai resa awe mei pa mi matrimonio, pidi Dios awe mei ta intervení. E ta proclama di mi ta cambia awa den biña awe mainta. Mi ta bai lanta bo awe mainta. Bo ta kere Dios awe mainta bin. Pa abo cu awe mainta kisas ta lanta luchando contra debilidad, vicio, pica, en fin, bo ta den un bataya emocional, bo curason ta kibra. Awe ke bisa bo, si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios. Mi ke invita bo awe mainta. Bin na mente di fe aki. E mente servicio di poder y di maravia we maita. E prome maravia bo fe lo salba bo. Pasobra nos worde salba. Esey ta nos mensahe number un, salbacion. Ma esnan cu ricibi Cristo busque ta den el nan lo den e bida aki tambe shembia mas tanto den siglo cu ta bin bida eterno. Cu Dios bendiciona bo cu e recompensa bo busca ta mi ta warda bo we maita. Mi ke dabo un man di fe. Mi ke awe Señor te papia, profetisa riba bo bida, deklará kosnan gran riba bo bida. Kere Dios i lo bo mira maravianan en nomber di Jesus awe mente. No laga desobediensia, falta di fe stroba bo di mira obranan di Dios. I pa tur sirkunstansia ke Dios lo ta respondé, konsolá bo, habri portanan awe mente, kalma tormentanan. Un momento di ku di kon bo san fe ta chikitu asina aki? E di, Bo falta fe, pasobra e ta Dios, bo ta den presensia ku bo kalma, ku tur bientu ta obedese su bos. Konfia awe meinta, Dios bendishoná bo. Terminá bo awe meinta. Ku bo spera mi meinta, la mi dis double check e numero na momento asina aki, si mi ta prepara ku ya mi ta konfia bo ta na kaminda pa bo yega. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai de ora bo revelá bo mes. O Dios, bo presencia ta tur cos. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Bin move. So mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes, o Dios. O Dios, bo presencia ta tur kos. Awe mainta tin un persona bo mester di intervencion di Dios. Bo mester di un milagro awe mainta. Bo mester di salbacion, bo mester di goso. Awe mainta bo mester Señor interveni den un circunstancia. Su palabra di Dios bisa asina aki. Den buki di San Mateo diesocho i diesnuebe, Si boso bai di akuerdo, Hesus ta deklará, E di, Si dos di bosnan bin di akuerdo pa kualkier kos i pidi mi, i boso pidi segun mi boluntat, lo mi hasié pa boso. Bo ta kere sa ke bo meinta? Awe mi tin mester di un milagro, mester di Dios toka bo e meinta. Un bia mi ta spera bo ta yega, pasobra esei ta fe. Fe ta bafa e seru bin abou. E leproso na bai saserdote, pero bin awe meinta. Pero esnan ku bo ningun sirkunstansha no por yega awe meinta, pero bo ke awe meinta, Señor, e man di fe wòrdu mové i Señor intervení. Yama e number tres bia ocho ser un 20 awe meinta pa kosnan grandi. Mi ta naba e mesun historia di siman pasá pasobra ta un historia di fe asina bunita. Anto mi ta konfia Dios ku awe abo ta e persona aki ku lo mira e maravianan di Dios den fe. Segun bo ta skucha prepara pa bo tei awe meinta un bia mas prepara pa bo tei. Den Marko kapitulo sinku un historia di fe. Señor bo ta aki na awe meinta. I kaminda bo ta di bèrdat si hende kere nan lo mira bo obra. Yama tres bia ocho. Abo bo tin mester di bo tin mester di Dios hasi algu maravioso. Bo tin mester di un marvia, un breakthrough. No duda pa yama awe meinta. Señor ta aki na awe meinta. Tres bia ocho, sero un 20. Bo ta aki na awe meinta, Señor. Jairo ta tende ku Hesus ta pasa. Hesus ta krusa den boto bai na e otro banda di un multitut grandi rondó di dje, i e ta keda kantu di laman. Mi ta ripití historia di fe aki pa bo mira ki fe Señor ke. I un dje ofisialnan di snow ku yama Jairo a bin i ora el a mir'é Hesus, el a tira su kurpa bou. Na su pia. I el a bis'é, Mi yu muhé chikitu ta serka di muri. Por fabor, bin i pone ban riba dje. I el a bira bon i el a biba. I Hesus a bai kuné. Bo a mira ken di fe ta hasi? E hòmber ki di, Mi ta kere ku si mi bai serka Hesus. Anto si ta fe, fe ke men bo ta sali bai. Mi ta, mi ta konvensi si mi bai serka dje, bis'é bin mi kas, sana mi yu, e ta hasié. Su brachi historia ta konosí. Hesus ta kura su yu na final mas ku kura. Na kaminda nan ta bis'é ku e yu a muri. Señor di ku nan kere, tin fe, lo mira e gloria di Dios, su yu ta resusitá. Pa na kaminda segun nan ta bai, Beibel ta bisa, un muhé ku 12 aña largu tabatin un derame di sanger. Tin un kohe bo tin hopi tempu ta sangra. Bo tin hopi tempu ta yora. Hopi tempu ta puntra dikon ami, Señor? Hopi dia den un situashon doloroso ferfelu. Hopi dia ta puntrando, bo ta sangrando di paden emoshonalmente, bo wòrdu heridá, bo ta kibrá, bo wòrdu kòrtá, bo wòrdu deskriminá pa hopi tempu, hende bandoná bo, desepshoná bo, traishoná bo. Ken awe mente un malesa ka kambia bo bida kompletamente, radikalmente? Bo tambe tin tantu ai ta sangra. E Beibel ta bisa el a bai saka tur hende, tur dòkter, ma su situashon a bira simplemente pió. Tin awe mente bo situashon di depreshon, di soledat, bo lucha kontra debilidat, e kos ta kada dia pió. Awe manera e muher, e muher ki a tende di Hesus. El a tende di Hesus i el a tende ku Hesus ta pasa. E di, Ora el a tende esaki ta mi chèns awe mainta, bo a tende ku Hesus ta bai ta den e sala aki awe mainta. This is your chance, this is your day, this is the day the Lord has made. Esaki ta bo dia awe pa bo oportunidat. No lag'é pasa bo forbei, ruman. Awe si bo tin fe lo bo mira e gloria di Dios. E muher aki ku fe e di esaki ta mi dia, el a tende di Dios, el a tende di Hesus, el a tende ku Hesus ta kura enfermonan, ku Hesus ta lanta paralitikonan, ku Hesus a duna leprosonan limpiesa hasi nan limpi, el a ku Hesus a lanta mortonan, ku el a kalma temp, e di mi ta kere ke por, esaki ta fe, ta e konvikshon ku Dios por i ku Dios ta. E di esnan ku ta kere mester binsa ke dje kere ke ta rekompensá. E muher di tur ka bai den pasado haña nan rekompensa, pasobra mi tambe ta bai, pasobra Dios ta fiel. I ora e bai, tende su palabra aki, Si mi bai i mishi ku su zòm di bistí, lo mi ta saná. Tende un palabra ei. E muher ta bai, awe mainta un hende sali bo kas bo bin awe. Awe den un sentido lo manda bay touch man cu bo. Un man di fe. Y den e nomber di Jesus awe meinta, algo ta pasa den bo bida. E sangramento cu ta bay para si bo kere Dios awe. Mi ta yama bo afo awe. Purba Dios awe. Wak cu Dios un ta fiel. Esey ta bisa bo fe crece. Ora bo Dios haci no bo fe ta crece. E muher di si, Mi mishi ku ne, lo mi bira bon. I el a mishi ku Hesus. Esei ta akshon, esei ta fe. Fe no ta un palabra bashí. E di si, Mi bai, mi tòch, p'esei fe ta akshon. Fe sin obra ta morto. E ta tòch e bistí di Hesus, i instantáneamente e ta bira bon. I Hesus ta drai wak, e ta sinti ku poder a sali fo'i dje. E toke di fe awe meinta. El a bira wak e di, Ta ken a mishi ku mi? Pasobra mi a sinti vigor a sali. Un hende di fe a mishi ku mi. Un hende ku ta kere a mishi ku mi. Un hende a bin e lugá aki ku fe awe meinta. Ken a mishi ku mi? Hesus ta puntra. Mi ta puntra, Ken bo ta awe meinta? E muher tur spantá a bis'é, Ta mi, Señor. E muher a tira su kurba oi, Señor, ta mi. I Señor ta bis'é, Muhé, ta mi. I el a bis'é, Mi yu, bo fe a salba bo. Bai na pas, sea kurá di bo aflikshon. Awe mente, Señor ke bisa bo, Mi ke sana bo. Mi ke restaura bo. Wak Dios a bisa, Mi ta bay salba bo na prome lugar. Salbashon ke mean salba bo di morto eterno. Salba bo for di piká. Salba bo for di kondenashon. Salba bo for dje bida di miseria di biba aki. Salba bo for di bo sirkunstanshanan difisil. I mi ta bay sana bo malesa. Basa riba fe. Awe mente bin touch e zòm di su bistí. Bisa, Señor, ta mi. Ta mi, Señor. Ta mi mester di bo awe mente, Señor. Ta mi ke toká bo awe mente, Señor. O, awe mi ke bisa, Señor, ta mi, mi tin mester di un milagro, Dios. Ta mi, o Dios, ta mi a mishi ku bo awe mente den fe. Tur ku por bini awe mente, no keda sin bin. Pasobra ta falta di fe i lo bo no mira obranan di Dios lamentablemente. Pasobra sin fe bo no por agradá Dios. Esaki ta mi ta bisa be. Un ta strategia, un ta maniobra, no ta manipulashon. Palabra di Dios bisa sin fe bo no por agradá Dios. Si e hòmber no bai Siloam lo e no bai bin ta mira. Si e muher ki no sali bai. Awe mente un biaha mas un ministerio a bini pa tur hende, bo no mester ta adventista, ni katoliko, metodista, ba, bo por ta ni hasta ni kreyente of agnóstiko, pero awe bo a sinti, Señor, mi ta bai bin libremente numa. Señor ta kla pa hasi maravianan den bo bida awe mente, ruman. O Dios, mi ta alabá bo, Señor. Bin, bo ta mas ku wèlkòm awe meinta. Tur hende ta bon biní. Danki, Señor, bo presensia awe meinta. Bo ta meimei di nos. Pero awe meinta, tu e no por yega bisa, Señor, ta mi. Mi tin mester di un toke di salud awe meinta, Señor. Mi tin mester bo intervení, o Dios. Ta mi, o Dios, ta sangra. Ta mi tene ka touch bo. Ta mi, Señor, ke un milager. Ta mi ke sinti vigor. Ta mi, Dios, ke sali for dje pos aki, Señor. Ta mi ke sali for dje miseria aki, o Dios. Ta mi mester di bo, Dios. Awe mainta yami number tres bia ocho sero un binti. Pero rapidamente, realmente den sinku minuut, so dis bo nomber, bo bisa mas kos. Señor sa tur kos, bisa Señor ta mi. Mi ta skibi bo nomber, so resa pa bo awe mainta. Ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia. Deus a ta mi. Konta bo nomber, ruman. Ilen. Ilen, bisa Señor ta mi, Señor, mi tin mester di bo. Ken mas? Dis bo nomber awe mainta. Nos lo pres, mi bisa Señor te. Dis bo nomber awe mainta. Dis sinku nomber lo mi tuma awe mainta. Dis bo nomber, bisa Señor ta mi. Ta mi mester di un toke di bo awe mainta, Señor. Ta mi ke sinti vigor. Ta mi a bin serka bo, Dios. Mi tin mester di un maravia awe mainta, Señor. Mi tin mester pa bo touch mi, Señor. Mi tin mester pa e sangramentu ki para, Señor. Mi tin mester pa bo intervení, o Dios. Mi tin mester pa den wòrdu kibrá, o Dios. Ta mi, o Dios. Dis bo nòmber awe mente, Señor. Sobrá Señor sa. E sa. E di pasobra m'a sinti. Mi sa di m'a tende bo. Bisa Señor ta mi, o Dios. Si ta bo fe awe mente. Kere Dios awe mente. Abo ku no por yega, bisa Señor ta mi. Tres bia ocho. Sero dos sero sero awe meinta of tres be ocho sero un sinkuenta i sinku. Ruman bon dia felis meinta. Tami. Konta bo nomber ruman. Humphrey, Humphrey. Humphrey ke bisa Señor Tami mi tin mester di un touch di bo Señor. Señor awe meinta e ke touch bo. Bo mira su fe awe meinta o Dios. Konta bo nomber ruman. Sulivien. Oh, Señor, Sulivien ke bisa bo e meinta. Sulivien ke bisa bo e meinta, Señor, it's me. Mi tin mester di un toke di bo e meinta, si boso por bin, bin, si ruman. Den sala ke awe meinta, ruman lo rek, lo tin un man di fe ta move den lugar ke awe meinta. Oh, e Jehová ta bai hasi cosa maraviyoso den lugar ke awe meinta. Ken mas? Un ku no por yega, bisa pero Señor, it's me. Mi pero mi den fe mi ta yama awe meinta. Mi ta kere, oh Dios. Bon dia mi ruman, felis meinta. Felis meinta dokter, mi ruman ta malu, Maritza Jansen. Maritza, Señor a skucha bo nomber awe meinta. Señor, si bo ke bo por. Oh, ken mas awe mi dice, Señor, ta mi, Señor, mi tin mester, touch mi awe, Señor. Mi ke toca bo den fe awe. Ma si bo por yega, yega, ruman. Bon dia, mi ruman. Bon dia, pastor. Suina ta bisa, Señor, mi tin fe, touch mi. Oh, Señor, touch awe mente, mi Dios. Oh, bo presencia ta kena awe mente, Señor. Hende ta kere den bo, i bo a bisa ningun ku busca bo lo keda decepciona. Bon dia, ruman. Dios benshoná bo. Shirley awe mes ku bisa bo Señor ta mi toka mi Señor. Ken mas? Mi ta tuma dis tres nòmber ku bisa Señor ta mi a toka bo awe mente den fe o Dios. Sana mi, salba mi Señor. Hasi un milagro. Mi tin mester di un milagro Señor den mi. Tres hende awe ku lo risibí di Señor. Ku Dios bisa si bo fe a salba bo. Si bo bisa tami, e ta bisa bo, bo fe a salba bo. Sea saná, sea aliviá, sea liberá, e porta ta habrí, e ta deklará algu den bo bida awe mainta. E último tresnan awe mainta rápidamente, tres bia ocho. Bisa, Señor, tami te, tami ke touch bo den fe awe mainta, tami ta sangro, Dios, tami ta kibrá, o Dios, tami ta kier awe mainta, si bo papia, Señor, mi sirkunstansha ta kambia. Ruman, bon dia. Bon dia, Pastor. Maria ta pidi Señor O Señor, tami, Señor, tokami awe mainta, Señor. Maria tambe, ken mas? E ultimo dosnan awe mainta pa nos pasa p'e sala awe mainta, mi tur kos a bay kuminsá. Ken mas? Oh Señor, bo ta keda meimei di nos. E ultimo dosnan awe meinta. Rapidamente, bo por yama tres bia ocho, sera un binti tambe, pero live e ultimo dos ta den e multitud. E muher di, el a drenta den e di, Señor, Hesus den, Hesus den multitud, e di, T'ami, t'ami, e Señor, awel vigor a sali fo'i mi, wende mishi ku mi awe meinta. Sali bo bin touch awe meinta. Sali bo bin un man di fe, un man ku ta bin rospondé na bo fe awe meinta, i kos lo kambia den bo bida. E ultimo nomber awe meinta, Tres bia ocho sero dos sero sero pa nos pasa p'e sala wen bin tempran pa bo partisipá dje alabansa tambe mi ruman. Ruman bon dia felis meinta. Felis dia Pastor Raisel. Bon dia mi Mihaila ku Emily tambe ta bisa Señor ta nos. Oh Señor awe meinta. Mihaila Dios mi ta tuma e ultimo awor si e ultimo e ultimo oh Señor ruman bon dia felis meinta. Bon dia Pastor Ruthsela ta pidi pa Señor toche. O Señor awe meinta, toca Rutsela, Señor. O Dios, mi sa bo palabra, mi ta respa tur e nombernan ki awe meinta, Señor. Ta hende ki bisa bo, Señor, nan tin mester di bo. I nan ta kere awe meinta, Señor, ku bo ta por rosponde den fe. Nan a bin manera nan ta, o Dios. Nan no por yega, pero nan di si bo papia un palabra so, Nan lo ta saná, nan lo ta liberá, nan sirkunstansha lo kambia radikalmente. Papia den nan bida na e momentu ki, o Dios, intervení. Pa otro siman un yama no testimonio ke el a yama den fe i bo a rospondé pa bo nòmber keda glorifiká. Danki pa bo kontesta den e nòmber di Hesus. Amen. Ku Dios bendishoná bo inmensamente awe meinta. Ainda si tin un hende bai invitashon awor, Señor bisa bo awe meinta, Si bo kere, lo mira e gloria di Dios. Pero semper fe a enserá un akshon di fe. E muher di mi ta bai kaminda e ta. E di ku e hòmber bai Siloam. E di ku e leprosonan bai Mustra boso mes e saserdote. E di bai na Radio Delta. Bai na Kaya Kolonel Kai Winkel. Bai, einan lo mi mustra bo kosnan grandi. Bai na e tergo lo mi mustra. Bai kaminda mi a papia na bo awe meta. I awe mi ta bisa bo den nomber di Hesus ku tur outoridat, si bo kere Dios i rospondé awe, lo bo mira ku Dios ta fiel. Lo bo mira e obranan di Dios. Test Dios awe purb'é bo ta mira ku Dios ta fiel. Kisa bo no ta mir'é, bo no ta kere, pero apes mi ta reprendé falta di fe awe, mi ta reprendé desobediensia awe. I manera Pedro, Señor, riba bo palabra, riba bo palabra, riba bo invitashon, Mi ta bai. Dios bendiciona bo, nos warda bo awe meinta. Ke pas di Dios keda riba bo. Nos a pasa p'e sala men tur kos ta kuminsá. Bo bisa na kaminda kaba. Dios bendiciona bo. Sigui yama e number awe meinta tres bia ocho sero un binti pa Señor hasi maravianan den bo bida. E nan bo por yama i bisa, Señor, bo mag konta e ruman, el a bini di akuerdo ku bo den e nòmber di Hesus awe, kos tan bon lo pasa. O, awe mente mi ta kla pa un mente di maravia, Señor. Nos ta kla pa e kosnan grandi ku bo ta bai hasi. Mi ta alabá bo delantá pa hende saná, hende salbá, hende restourá, pa bida, matrimonionan, hende librá di sklavitut, di bisio, di droga, Señor, di piká, di debilidat. Mi ta alabá bo awe mente pa e poder, manifestashon di bo poder pa restourá imágen di hende, sana nan heridanan di años, Señor, restourá dignidat, o Señor. Mi ta kla awe mente pa bo hustifiká, pa bo sal tur kos pa medio di fe awe mente, Señor. O bendishoná bo pueblo awe mente, Señor. Mi ta alabá bo. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Koshanda Kabahaya. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. Roma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing rain. Come on, sing it again. Say you are God. Ancient of Days. You're the Ancient of Days. Oh, Ancient of Days. Reign. Put your hands together for Jesus.